Meic guayna ta Kaipouc Jisu Khrista zanc khou rui neihlamei tingkum kathanc tuang salam ti e. Asei hei 2021 tuang kathumhmei tuang Sunday. Ravguangc ta kalum khang, aniu khang kaganv gaymei tiilou twmei khang ta kaluaina daihna thuanc ku e. Ta kamei tuang tingkum, 2020 tingkum ti hei, kandihmei maansei guay rui na mbamei tuang tingkum twna kaniw kumna sa bammei tuang the. Kalam thaumei tuang mbaanv kandih tuang lulung kaguayna hei tii kalailou kummei tuang tingkum sw the. Kummei tiki sei 2021 hei thu a new normal life. Maansei guay tuang panty tuang lulung hei kathiak kathanmei khou tii kalailou ngam lana taw aniu kathanmei tuang panty khou, mi tuang mbaanv kandih tuang secular life tuang panty khou tu aniu a new normal life, kathanmei tuang kathiak kalaimei tuang panty khou sei aniu lungctowna bammei tuang the. Sei tuang tingmei khou aniu maansei meic guayna khou ai rui salou nimei hei a changed life, kalaimei tuang panty, spiritual new normal life khou aniu guay hei ni lung khang sw khou twmei duina kumna kariakmei tuang lam khou aniu meic guayna zauc nchamlou khou. Kummei tiki sei hei aniu 2020 retrospect aniu zauc han dana, zauhmei ganv khou 2020 kum hei tabui cho tw thei aniu stress, lung ryanra katuakmei tuang tingkum sw aniu lungclou kan e. Anxiety, lung gay kadanmei tuang tingkum, disappointment, ningmei guang tang makmei tingkum, diseases, laina laichat rap khou simei rui padikmei tuang tingkum sw aniu lungclou kan e. Corruption, lungning than makmei, kheiliak than makmei tuang panty lungmei tuang tingkum sw kan the. Hate, karang zauczihmei, heina ramhna setback, phaiding si keymei, phaiding kachan keymei tuang panty khou aniu lungclou kan e ta kamei tuang tingkum khou. Heina ramhna failures, guang tang makmei, regret, lungniumei, chaos, kaguak kasuakmei tuang panty, namei tei darkness, zingmei kum sw the. Nzianmei nunc guay, mi tuang mbaanv kandih khou aniu ta kamei tuang tingkum 2020 tei aniu khang zingmei tuang tingkum swna aniu lungclou kan e. Kum timei zaeng khou mi tuang mbaanv kandih hei aniu secular tuang panty khou thu, ram kaguayna hei mi tuang mbaanv kandih hei kalai lungc bam the. Business aniu zauc kaimei ganv khou katuang taanv bam guay, katuang professional guay hei kalai kan the, sei mi tuang COVID-19 ramhmei tei mi tuang kandih tuang ravpian simei guang kamei tuang tingkum khou tei katuang business, dukan azuh dungc bammeipu tei sei lau taimei sw dat kan e, lau taimeipu sw bammeipu tei sei hei business daihmei khou guali mat dana lungc kan e. Katuang profession gayna sei hei company khou taanna bammei azuh kaguay tei asei hei baihmei tuang line khou kamei tagut dat lana a new normal life, ramlam kaguayna khou hei kalaimei tuang panty khou aniu how the. Business na ramh mak ge, economic hei ni kalai kei the, business kalai timei zaeng khou rui. Heina ramh mak na education system, asei hei aniu online class ta bam gay e, ramh tei online exam sw bam gay the. Heina ramh mak aniu worship systems, Ravguangc ta kalummei tuang thiak riak nganvna aseimei tuang mbaanv kandih hei phung kalai guangna bam e. Asei aniu online khou church service swna bam e, online khou rui ramh guayna hei taanc keyna bam the. Kummei zaeng khou asei kandih panty hei ringcnuh khang maansei guay rui na asei kathiak baihmei khou phungc kalailoumei khou tei kaniw guay ni kalai dat lana atuang mi tuang kandih tuang mbaanv panty hei takumhmei tei ringcnuh puni sw ni, thei puni thei mi kalaimei tei thu, atuang panty hei ni ringcnuh khang kalai puni the twna sei hei mi tuang mbaanv kandih tuang taanv sw taanv ruimei tuang mbaanv kandih tuang lulung khou aniu kalai puni lungc guang gay the. Kummei tiki sei aniu meic guayna khou thanlou nimei hei, nang tuang atuang bumaengh panty hei ni kalai bam tha. Nang tuang atuang bumaengh tuang panty hei kalai bam dai. Mi hei aniu meic guayna aniu sei thanna bam khwan nai e, thanna bam khwan e ning e. Kandih tuang zuklun hei how lana sei hei Ravguangc daeng khou aniu na ranvna guang khang nang sei ning pat bam dai. Ramhmei thei aniu tuang bumaengh tuang panty lulung hei Ravguangc le maniatmei khou, Ravguangc le mari tat bammei khou, mi tuang panty lulung aniu lungcna bam dai. Kandih tuang lulung guay tu aniu kalai bam bam the, kalai guang the, zuk rui na phungc kalai guang the. Kummei tei aniu tuang bumaengh tuang panty khou ni kalai bam mak ni twmei sei aniu meic guayna sei aniu zauna zauna aniu lungning khou thanna bam khou tw kum salou nimei tuang the. Nang kalaimei tuang panty khou lungc bam khwan ni the thu nang san gaymei the. aniu kaganv theilayna lungc kalai bam khwan ni tho. Kummei tei thowkumhmei rui kalai makna lungc bammei tuang panty khei liak khou lungc bam khwan ni tho sei aniu kalai khang kage nai the tw tuang e. Taanv rui kanei tuang tamruhna tachat khou kum sa e. Acts chapter 2 verse 38 khou, Peter rui Jihudimei nunc khatni Jerusalemmei nunc khou kumna sa kan e, nangniw paap guay kuaklou khang nangniw lunghlaicna Jisu khou guang o. Kummei thei Ravguangc kaipat Bumaengh Nthanmei tiilou puni e. Aniu tuang panty khou, hapchangc tuang panty khou aniu kalaina lungc bammei tei kum aniu Bumaengh tuang panty khou ni aniu kalaina lungc khang nai e. Bumaengh tuang panty khou kalaina mi kiu tabui cho the, aniu Ravguangc khou han guang lana aniu guay tuang panty khei liak kalai bam mak ge thei, Ravguangc tuang Bumaengh lungclou ngammei tu ram mak ge. Ravguangc tuang Bumaengh lungcloumei thu aniu tuang panty kaluan thaumei gaymei tuang panty khou Ravguangc tuang suaihiam tei aniu laatowna lungc ngammei tu ram e tw tuang e. Hei na ram mana Acts chapter 3 verse 19 khou sa e, Acts 3 tuang 19 khou, nangniw paap guay thut malou khang nangniw lunghlaicna han guang tho. Aniu tuang paap azuh nai bam puni. Mi tuang baanv kandih khou paap taanv makmei mak ge. Tingmik tingmik khou aniu paap taanvna bammei kummei tei aniu Ravguangc khou aniu tuang paap tei thut malou khang, aniu tuang paap guay ta kuaklou khang aniu han guang dat, han guang datna kakhou sei aniu guangna bammei aniu tuang paap guay tei thut malou lana aniu Ravguangc tuang suaihiam laatowna lungc bammei tuang e. Kum zaeng khou sei hei nang tuang panty lam khou sei aniu kakumna khan bam tuang, ai thu paap mak ge, ai thu nthanmei, ai thu kumna sina ta mak ge, sina sw mak ge, aniu lungning khou ning bam tuang ni. Ai thu paap mak ge, lunghlaic khang khang kage mak ge. Aniu khuay aniu paap khou aniu lung kabiu bam dai, aniu tuang paap lam khou aniu lung, aniu lungning khou thanna bam dai. Israelmei nunc rui kaniw tuang simei kheiliak azuh ta ning makna, tabui ai ta maklou tuang nai la cho twna kaniw rana kaniw nkhuay nzih zun zunna kaniw nchumh makmei tuang panty khou lungc bam de tiki, kaniw rana kaniw tu question sw makna, akhou paap mak ge, ai tabui tuang sw guang khou nai na cho? Israelmei nunc tuang panty khou aniu guay how e. Jeremia 8 tuang 6 khou tei ai meic gay ni khang kumna palou ni e. Jeremia 8 tuang 6 khou na tei mi hei Ringhpouc Ravguangc rui na Jeremia khou saloumei tuang latkaeng guay tei kamei rui dincloumei ganv khou, Israelmei nunc guay hei kaniw Ravguangc khou lunghlaic guang makna kaniw tuang lungning khou nkhuay nzih zun zunna bammei ganv khou Jeremia rui mi samei tuang latkaeng e. Ai nkingmei nang king bam tuang e, tiki nangniw nchumhmei lat sa mak ge. Meic ganv khatna sini kakhuay khang tei lung kabiumei tuang mak ge. Ai tabui ta maklou bu cho twna kakhi bammei nangniw meic ganv khatna sini mak ge. Meic kathuicna kachang kachang khou takuan rih bam khou pagut kumna pagut bam e. Israelmei nunc guay hei kaniw tuang khuay lam khou tabui tuang ai Ravguangc khou malou bam tuang, Ravguangc khou ai biu makmei tuang panty khou lungc bam bo. Kaniw rana kaniw khou thanmei phaan khang ai tabui tuang Ravguangc khou khuayloumei naina twmei tuang panty khou lungclouna takuan rui na rih bam khou thei puni twmei thay makna pagut bammei tuang rih takuan, rih takuan kum Israelmei nunc guay ni pagutna lungc bam e ti tuang e. Asei aniu khang thu nchumh the twna tana bammei guay Ravguangc mik zuak khou thu aniu nchumhmei dai, nchumh makmei dai. Aniu mi hei aniu question swna aniu tuang panty hei tingmik tingmik khou swn thanna aniu kalai bam khou nai khwan e ti tuang e. Kum zaeng khou rui nzianmei nunc, verse 7 khou tei kum sa dat di e. Aluak rui kakai han guang dat nimei ganv thay e. Crane aluak. Akhouna nunc khatni pangrangna nunc rui kaniw bam kalai nimei ganv thay e. Tiki amei nunc nangniw thu ai rui nangniw ta sin bammei riak ta thay mak ge. Israelmei nunc guay ti hei khouringh ta khang suang sini simei khou mi nga sa nga chaplou bammei tuang e. Aluak guay rui zing kei e thei, kakai han datmei ganv hei aniu kapang sam guangmei how puni. Nruayna nunc guay hei zing keymei ganv khou, akhouna nunc ramhmei tei pangrangna nunc guay hei zing kei e thei ramhmei tei kabam kalai tei nimei tuang ganv thayna kaniw kalai kan de. Kummei tiki Israelmei nangniw guay thu nangniw akhou kalai lou nimei ganv tei nangniw thay mak ge. Ai rui dinclou bammei tuang riak guay hei nangniw laalou mak ge. Ai rui dinclou bammei nangniw khang gay khang e twmei nangniw lana akhou kalai guang mak ge. Asei aniu tuang panty khou Israelmei kumna aniu ni nkhuay nzih zun zun mak thei aniu sansimei sw ni tuang kum zaeng khou a change life. Asei aniu kathanmei tuang panty khou kalai guangmei tuang panty khou hei aniu lung khang nian mak ge. Aniu kalaina lungc bam khou tu tuang e. Mi tuang kandih tuang secular pak tuang thu aniu mpeyna changes kalai guang e. Kalai bammei how the, aniu ni lungc kalaimei khou lungc zauhna bam e. Kummei ti bumaengh tuang panty khou aniu ni kalaina bam de. Bumaengh tuang panty khou kalai guang mak ge tei thu, aniu bumaengh tuang panty khou sansimei sw puni e ti tuang e. Matthew 21 tuang 32 khou kum hy e. Duilumei John rui nchumhmei chaeng lam dinhmei ganv khou, amu nunc khatni riakdin dinhpouc nunc tei laalou mak khou rui, the tax collectors, dikha kakhamei nunc khatni mangsangmei lu, prostitute nunc guay rui lwmlou rey kan the tw sa e. Amu nunc sakmei daihmei ravchap kachap kariak khou dincna bammei nunc guay tei, kaniw tu nchumh de. Kaniw tuang panty khou khuaymei mak ge. Jisu Khrista ta laalou khang kaniw guay hei ning pat mak bammei ganv khou, asei hei aniu simei the twna bammei nunc, dikha kakhamei tax collectors, mangsangmei lu, prostitutes, kaniw guay rui na kaniw lunghlaic lana Ravguangc khou han guang dat lana, as ai taanv bammei khuay ding the ni, ai hei pamei ding e ni twmei kaniw lungning bak lana, zaengsi phey mba lana kaniw guay rui na Ravguangc khou nuanc guang, Ravguangc tuang kut khou gu dat lana lunghlaic guangmei ganv khou, kaniw khang duan gaymei suaihiam gayna laatow ta kamei ti how e. Kum zaeng sa aniu nzianmei nunc guay aniu lungning tatmei sw ri khou, nang rana arana aniu ai nchumhmei de tw ning bam san ti nang nchumhmei ram mak ge. Ravguangc khou ai tabui tuang thiak khou lungcna bam tuang, atuang kheiliak kum bam tuang, alasa kum bam tuang, atuang taktuk takzang kum bam tuang, akhang thu nchumh bam nuh ding e ki mi hei Ravguangc khang nchumhmei de. Ai rui sana bammei, ai rui taanna bammei, ai rui tatna bammei tuang chang hei akhang thu nchumh bam de tiki, Ravguangc khang mi hei nuhmei de, nchumhmei de twmei sei karan karana zaucna bammei nunc guay, nkingna bammei nunc guay aniu question than lana, asei tuang panty khou, asei tuang tingmei khou aniu tuang panty hei change life, kalai guangmei tuang panty khou aniu sw khou twmei kum kariak nimei tuang the. Aniu lungning tatmei nunc sw ri khou, aniu Ravguangc kut guna aniu lunghlaic guang khang kage nai e. Revelation 9 tuang 20 khou aniu pa kei di how puni. Mi tuang mbaanv kandih hei raptures, lwmloumei nunc guay tei thu tingkauh la ku kan the. Kummei tiki lwmlou makna bammei nunc guay tei 7 years tribulation, tingkum chanei, tingkum kathumh kapak hei tribulation, tingkum kathumh kapak hei great tribulation. Ryanra daihmei, nkou ndauhmei, asu lungc pat bammei, ryanra ryanriumei, azu lungclou lana mi tuang mbaanv kandih tei tii kamut kameilou kamei, tii ntamhlou kamei tuang ganv nai e tw sa e. Kumna tribulation ganv khou mi kandih khou hei Ravguangc tuang lungpuam keyna maansei ching ching ta swluai ngam kan the. Tiki thei nsakloumei Ravguangc rui na, nzianna kaniw guay ta guloumei, galoumei, Ravguangc tuang ngamv pumtan ta ping makna kaniw guay simei kheiliak khou kaniw guay thei nsaklou de, ntamv nsakloumei nai e tw sa e. Revelation theilayna thei nsakloumei mi kathau cho thay mak ge. Thei nsakloumei nunc guay hei kaniw Ravguangc rui na grace, Ravguangc tuang zauzian ta thay makna, asei hei kaniw tuang simei kheiliak khou tei kaniw lunghlaic pat makna kalun lung khou lungc dat kan e. Mi tei kaniw sansimei di the tw sa e. Revelation 9 tuang 20 tu kum sa e. Mi ntamvmei hei rui swluai nsakloumei guay tei kaniw baanc rui kasiamhmei ravmaengc ta mpatlou mak ge. Tribulation ganv khou kaniw guay ta lunghlaic ta kaniw khang Ravguangc rui na rairiumei azu tiguanglou kan e. Mei tei rairiumei hei sw bam khwan sini, kaniw rui baanc rui kasiamhmei tuang ravmaengc tei kaniw mpatlou makna, kaniw guay same condition khou kaniw lungc dat kan e tw sa e. Kaniw baanc rui kasiamhmei ravmaengc ta mpatlou mak ge. Asei aniu guay tuang idols, aniu guay tuang ravmaengc khou tabui tuang cho? Nang lung rui na simei tuang taanv khou kahawna bammei ta nang tuang ravmaengc the tuang e. Ai thu idol worship, ravmaengc khat ta kasiamhna, thing rui ntauh rui na kasiamhna ai ruina kalum bam mak ge tw bam nuh e. Nang zauc zang bammei tuang zauc tei, nang tuang idols. Nang rui tali bammei tuang games, simei tuang games. Ramei tei nang rui sandui salang khou sasina bammei, agamh agana bammei, hei tei nang tuang idols the tw tuang e. Tupang tuna khou sasina bammei, mi tei nang tuang idols the. Mi guay khou tei aniu Ravguangc rui na aniu guay ta riaplou, Ravguangc rui aniu guay khang ryanra ryanriumei azu aniu ti hei nzianna kaw bam sini, asei nang ai aniu kalai bam mak ge thei, aniu sansimei sw puni e tw tuang e. Kummei zaeng khou rui, nzianmei nunc guay sei COVID-19 2020 khou ta kamei tuang tingkum khou tei, mi tuang mbaanv kandih khou hei coffin azu aniu guay how kan e. Kaikhunc hei ringctam thei tam lana, mikdui keymei azu lungc pat kan e. Kummei tiki asei nang ta ntamv nsakloumei, nang thei nsakloumei, nang ta sei 2021 khou nang ta tiringc patloumei hei Ravguangc tuang grace, Ravguangc tuang zauzian suaihiam ta nang ni amuhna bam tuang ni. Tribulation ganv khou, rairiumei khou rui kata tiiduaklou tina, kamei rui kasiamhloumei tuang baanv rui kasiamhloumei ravmaengc ta, Ravguangc ta amuhna kalum dat kamei kum, aniu guay tei ni heikummei tuang pandemic ravpuat khou rui aniu guay tei hei laaduak sei 2021 gayna tiringcna bam sini, aniu tuang panty ni kalai pat makna Ravguangc tuang ngamv ta thay makna aniu guay lungcna bammei tuang ni. Aniu ni kalaimei tuang panty khou lungc khang kaganv chamei ganv khwan the na aniu guay kum salou ni e. Kalaimei tuang panty sw mak ge thei, aniu meic guayna hei sansimei sw puni the. Kum zaeng asei kum 2021 ni thu aniu bumaengc tuang panty khou kalaimei tuang tingkum sw khou, hakchang khou kalai bammei tei na meic mei aniu bumaengc tuang panty khou kalai bammei swna, bright, gaanhmei tuang tingkum sei aniu swna lungc khou, healthy, pum gay rarih gaymei, successful, guang tangmei tuang tingkum sw aniu guay lungc khou, prosperous, gay thaumei, kalam kaguayna khou gay thaumei tuang tingkum swna lungc khou, peaceful, nchunzaenghmei, exciting, neihla kaluan thaumei tuang tingkum, ramei ta loving, nzianmei rui padikmei tuang tingkum, khatni calm, nchunzaenghmei, nchu rih rimei, laatowmei tuang tingkum, ramei ta suai makna kalingmei gaymei laatowmei tuang tingkum, positive, ramei ta gaymei twmei guay tei laatowmei, hopeful, machunmei gaymei tingkum swna kasuaihiam hei lana lukmei tingkum sw khou. Heina ram nang bu layna nearer to God. Asei tingkum kathan 2020 khou rui 21 pat the twna nang neihla bam nuh e, tingkum kathan pat dat twna. Asei atuang tingkum, dola nei, takamei tuang tingkum khou tingkum chui, nang tuang personal age sw bammei tei sei tingkum chuina khat, atuang tingkum tang the. Tamru bammei tamruna khat, tamruna kanei ku the na nang neihlana bam nuh e. Kapa khat thangc aniu guay neihlana bam khang nai e, kummei tei mi hei aniu kapa khat thangc zangsina bam khang nai e. Pingna bam khang nai e kalam thu. Asei nang tingmik hei kathanc guanglou, aniu lungcna guanglou, Ravguangc tuang guangcdic hei ana hei heina aniu 2020 khang suang 2021 hei Ravguangc rui guang nimei tuang tingmik hei mbu ranvna, na ranvna guang bam tuang the tuang e. Kummei zaeng khou rui sei hei aniu nearer to God, Ravguangc dang na ranvmei tuang tingkum swna, kasuaihiam mbuna laatowmei tuang tingkum swna aniu meic guayna karam khou twna salou nimei tuang the. Kandih kakum kaganv hei thu kalaimei tuang, kalaimei kum aniu tuang bumaengc tuang panty hei ni kalaina luk khang kage daina nai the. Kalaimei makna thu aniu tangclou nimei tuang bam, samei thu tingkauh tei aniu tang ngam mak ge tw tuang e. Poubauhmei Jisu Khrista rui sa kan e, nang puanc than makna, nang lunghlaic makna, tingkauh kandih guang ngam mak ge. Nicodemus sa kamei kum, you must be born again. Aniu puanc than lana lunghlaicmei tuang panty khou aniu laatow ning de. Asei nang tuang paap, atuang paap aniu azuh taanc khuaylou bam nuh e. Simei tuang panty kheiliak khou aniu lungc bam nuh de. Ai rui na mei guay hei taanc thangcna guang dat sini Apu Ravguangc rui ata laalou dat pala khe na aniu ning bam khang mak ge. Kalam thu, maeng maan kamei nac mpouh tuang example tei aniu guay how e. Luk 5 tuang 17 le 19 khou, kamei rui kum sa e, kapu tang sandui silan guay tei kamei rui na, how ta lana, matha mala lana, simei tuang taanv kheiliak guay, tuni zang nimei tuang taanv nimei tuang guay hei kamei taanc tang lana, asei thu kamei hei mi hei si ding e ni, gay mak ding the ni twmei, kakhou realization, kalung khou kalaimei tei, kabah thaymei tei guang datmei ganv khou, maeng maan kamei nac mpouh, lost son rui kum sa kan e, ai suai ding the, ai thauna apu dang thangc tat lana, Apu le, ai Ravguangc khou ni, nang khou ni nkhuay ding the. Nang na khang laalou biu mak sini, nang bang akhat khang kumcna laalou dat pu tho. Maeng maan kamei nac rui na kalung lai lana guang datmei ganv khou, kapu rui na kata neihla neihlana kata riulou lana, tu gay zang gay kakhang kasiamhlou lana, kati hei laalou dat kan de. Lunghlaic guang tana kapu rui na kata laalou mak taanv mak ge, neihla neihlana laalou dat kan de. Ravguangc rui na aniu guay sei, aniu tuang panty khou, simei tuang panty lulung khou azuh lungclou bam khwan sini, asei hei aniu kalaimei tuang panty khou aniu lunghlaicna Ravguangc dang han guang datmei ganv khou, Ravguangc rui aniu ta lunghlaic guangmei ti hei tabui nunc guang dat puni chu ni twna aniu guay ti hei Ravguangc rui zaeng phangna aniu guay zaucna bam e. Maeng maan kamei nac mpouh kapu rui na kana ta kanmei ti hei sina kakhou rui latliangna tat pat kan de, kummei ti ana tabui nunc guang dat puni chu ni twna chang phangna rigunna bammei ti kum, Ravguangc rui ni asei nang, asei aniu maeng maanna tat bammei, kakhou rui ducna tat bammei, paap taanna bammei, simei tuang panty khou lungcna bammei, tumba zangbana bammei, ntha bou lana bammei, kaihowlou gutna bammei, agamh agamhmei tuang panty khou lungcna bammei, aniu guay ti hei kamei tabui nungmei tuang taanv tei taanc thak lana, tun thak lana, san thak lana, gaymei tuang panty kheiliak khou lunghlaic guang dat puni chu ni twmei Ravguangc rui aniu guay ta chang phangna nkhwanna bam e tw tuang e. Kum zaeng khou nzianmei nunc guay, nang paap adih dai bam kandiu. Kakhou aniu lunghlaicna guangmei kamv ta thu kamei laalou khang nkhwanna bam de. Asei kaganv ri mak khou, aniu Ravguangc khou aniu han guang danna lung khang kage nai khwan e. Jona kamei hei ni Ravguangc tuang latdanv liam lana, Ninive tuang kandih thangc gaychamv dih khang tatmei ganv khou kamei Tarshish khou pakei lana kamei hei baih thangc pang kamv ta kan de. Kummei tiki kata Ravguangc riauloumei ganv khou kamei lunghlaic guang dat lana, Ravguangc khou ngalan guang dat lana, Ravguangc ni kata laalouna kamei Ninive kandih khou gaychamv dinc datmei ganv khou, Ninive kandih khou maansei gaanv ching ching lunghlaic lana Ravguangc tuang guangcdic daihna tii kasiamhlou dat kan e. Aniu ni Jona tuang panty khou lungcna bam nuh de. Ravguangc khou aniu ngalan guang the, aniu taanv dai talou ngammei Ravguangc khang. Saul, ramei tei Paul twna kawna bammei rey khou Saul tw bammeipu hei ni Christian ta rai riumeipu, Ravguangc ta thay makna lungc bammei tuang pu de. Kummei tiki kamei hei lunghlaic lana Ravguangc tuang pam khou guang datmei ganv khou Ravguangc ni kata accept swlouna kamei hei Ravguangc guangcdic khang taanv dai taanvmeipu Paul hei ni, ramei tei Saul tw sa bammei hei ni kamei sw dat kan de. Nzianmei nunc guay, sei aniu kalaihmei bam khwan ni the, aniu change life, aniu kalaih pat khang thaymei bam khwan ni the. Asei hei kalaih di khou tuang salou nimei tuang the. Aniu kaganv ri kan ni the, kalaih dat ni sini kalaih dat ngam tu ram the. Judas Iscariot aniu guay thay e, Poubauhmei Jisu Khrista ta nepsa tamruhna khang zuanc kameipu tuang panty khou tei aniu guay how e. Kamei hei katuang panty hei kalaih nimei ganv khou kalaih na mak khou rui kamei thei si theihmei tuang panty khou lungclou kamei tei how e. Matthew 27 tuang 3:5 khou zauc e the. Jisu ta nkhuaymei tiswlou kan the twmei kata zuanc tumei Juda tei thay la khou kamei lunghlaic the. Kumna dandi pak tamruh tei amuh daihmei nunc khatni gaanvthai nunc khou tei phungc guang datna. Verse 4 kum sa e, kakhuay makmeipu ta swluai khang zuanc tumei hei ai nkhuay the. Judas rui kamei sa tuang e, twna kakhou kaniw guay khou sa the. Hei tei aniw thouc hamh mak ge, amuh nunc, sangmei daihmei nunc guay tei sadawlou kan e. Hei tei aniw thouc hamh mak ge, nang ning di the, twna kaniw ruina sadawlou kan e. Kum timei ganv khou verse 5 khou tei, syan tei ravkai khou tei phaiclou duna tat pat lana Judas karana riangthangc luai kan the. Jisu Khrista ta kamei zuanc tulou kamei tei kamei lunghlaic ta zay ti tho, kati kuakloumei tuang. Kummei tei lunghlaic nimei tuang ganv kaganv ri rapmei ganv khou katuang panty tei, simei tuang panty khei tei khou lungclou kamei tei Judas lunghlaic nang mak khou rui, lunghlaic zay mak khou rui, kaganv ri mak khou, Ravguangc pam hang guang mak khou rui katuang panty khou thei si thei kamei tei kum, aniu guay tuang panty khou ne, asei kaganv naina bam khou nang tuang khei liak, atuang khei liak, atuang panty hei kalaihna lung mak ge thei, Judas tuang panty kumna aniu bumaengh tuang panty khou thei si thei puni e ti tuang e. Nzianmei nunc guay, paap khou tei syang nai e. Jeremia samei kum paap khou tei syang nai e. Lu khou aniu kumna swanna bam e. Lunghlaic guangmei ta kamei la ni e, tau lunghlaic mak thei kaganv mak khe, ziatna kau bam khou guangzina cho. Lunghlaic guangmei kamv ta kamei la ni, kamei kawna bam e, la nina bam e. Ntau lunghlaic guang mak ge thei, aniu kaganv mak khe, nzianna kawna bam khou lunghlaic guang la tho. Jeremia 8 tuang 5, 4 le 5 la palou kamei kum, thowkumhmei rui bou kei e thei kamei dingthau dat makna cho? Thowkumhmei rui chang ma ni thei kamei han dat makna cho? Han guang dat makna cho? Aniu mi tuang baanv kandih lungcna bammei aniu neih khat paap talou puni, Ravguangc hu khou rui aniu tanmalou puni de. Kumna khwan sini, Jeremia rui samei, Israelmei nunc guay ta maansei hei mana lungc de. Kummei tiki kamei khou tei kamei realize lana kamei Ravguangc khou han guang dat ri thei, aniu han guang datmei tuang panty khou lung makna cho? Chang ma lana nang chang ma tiki ni nang num khou tan zut tan mak ge. Nang chang ma tiki ni nang realize nang tuang chang tei nchumhmei chang khou ta guang dat khang, aniu ngow bangc khou nam baih thangc taloumei ganv khou chang mamei ganv khou nang mi tuang chang tei tan zut tan mak ge ti tuang e. Han guang dat de aniu. Mi tei kumna aniu tuang bumaengh tuang panty khou ni nang sei Ravguangc khou rui mata kha malou bam khwan sini aniu han guang dat ri thei, aniu khang suaihiam gaymei tei laatow puni e. Verse 5 khou sa e, Jeremia 8 tuang 5 khou, Kummei tiki tabui swna amei nunc rui akhou tat pat lana han guang dat zat mak tu cho? Israelmei nunc guay sa tuang e mi hei. Nangniw tuang ravmaengc nunc khou nangniw huap ntip lana akhou han guang dat ni mak khe. Kala sa kamei aniu tuang idols, simei tuang aniu tuang mbaanv tuang puat rui, aniu rui kahawmei lungning guay tei aniu ravmaengc swna, aniu tuang idols swna, mi khou tei huap ntipna bam khou rui, mi tei tei mpat di mak khou rui, nang tuang business ni, nang tuang sindui selan, ramhmei nang tuang game, tabui tuang nang sw bammei tuang guay tei nang mpat ni mak khou rui na, Ravguangc khou han guangna khang na mi hei nang khang kaganv mak tuang the. Kumzaeng khou nzianmei nunc guay sei hei aniu huap ntipna bammei tuang ravmaengc guay ta aniu duak pat lana sei aniu Ravguangc khou han guang khou, aniu tuang panty khou nang azuh taanc malou bam nuh e, sa malou bam nuh e. Nang simei tuang panty khei le khou azuh lungclou bam nuh de, nang khang kaganv di mak ge. Ntaw nang Ravguangc khou lunghlaicna guang e thei, Judas tuang panty khou aniu lungctow makna suaihiam gayna laatow puni de. Tiki thu nang sei hei Israelmei nunc khou kumna akhuay mak ge, ai tabui khou lunghlaic pat khang naina cho tw bammei thei, ai tabui khou a change life, kalaimei tuang panty khou ai lungc khang mak ge cho tei nang rana nang ta ning nkhuay nzih zwn zwn bammei thei nkhamhmei ganv khou Judas tuang panty khou aniu sansimei khou lungc kariu puni e ti tuang e. Kumzaeng khou aniu rambaih ni mak ge. Isaia 45 tuang 22 khou sa e, kandih namru khou bammei maansei nunc guay le twna sa e, akhou han guangna kanloumei laalou tho. Come and save. Nang guloumei laalou tho twna sa e. Ai hei akhatnamei Ravguangc e. Ai ramh mak Ravguangc baihmei mak ge. Nangniw tingkauh ta khang, nangniw tuang bumaengh tuang panty khou, neihla zaeng gaymei tuang panty khou kanganv makna neihlamei lungctow ni thu, kachang baihmei mak ge, rav baihmei mak ge, akhou han guangmei ramh makna, akhou nang change kalai guangmei ramh makna, nang khang ringcsuangmei tuang panty laatow ngam mak ge. Kumzaeng khou rui Bammei Jisu Khrista khou, Kapu Ravguangc khou aniu han guang lana sei hei tingsaengzaeng neihla zaeng gaymei tuang panty khou lungctow khou tu, laatow khou tu, akhatnamei Ravguangc ta aniu lungclouna kakhou han guangmei tuang panty sw khou, aniu tuang khuaymei, aniu tuang paurap azuh nai bam nuh e. Hei kaguay tei aniu lunghlaic lana aniu Ravguangc khou poulouna guang e thei, maeng maan kamei nac mpouh ta kapu rui tabui nunc guang dat puni chu ni twna chang phang lana han guang datmei ganv khou kamei rui neihla neihlana riuloumei kum, nang ta ni, ata ni, Ravguangc rui na aniu tuang paap guay tei sw malouna kuaklouna, kana swna kauhlou khang, lunghlaicna guang khou neihla zaeng gaymei tuang tingkum kathanc 2021 guang khou Ravguangc tuang suaihiam gayna laatowmei tuang tingkum, kasuaihiam mbuna laatowmei na nunc sw khou, meic guayna khou riakloumei tuang the, swna bammei, zauclou bammei guay khou Kaipouc Ravguangc tuang suaihiam mbuna laatowmei sw kandiu tho. Amen.